Nos ta sumamente kontentu ku e hotel dal su portanan habri i ku nos trahadónan lokal a haña oportunidat pa bai traha. Pero nos no ke drenta riba e kritikanan tòg ku nos ta risibiendo di algun trahadó riba loke nan ta usa komo nan standardnan ku nan a bai muchu altu i ta p'esei hopi di nos hendenan no a bini na remarke pa trabou. Pero nos ta sigui vigilá henter e desaroyo i ojalá e trahadónan ku ta trahando nan por mantené nan na trabou pa asina tòg kumpli ku e deseo di e hotel ku nan bin establesé na Kòrsou. Pero ora kaf semper ta abrí pa risibí tur trahadó ku tin un òf otro krítika, reklamo òf sugerensia, nos ta skucha nan i dado kaso nos por tin ku yuda nan, nos ta hasi esaki tambe. Di e paso nos mester bisa fe na momentu ku e hotel a bin establesé, nos tuma kontakto ku e GMM di e hotel pa nos haña un kombersashon kuné, pero lamentablemente dia djawe nos no haña un Un reunion pa nos djis interkambiá i sera konosí. Ke mei pa nos semper tur hende ta bon bini i di nos parti semper nos ke hasi i duna un aporte pa nos papia pa e desaroyo i adelante di tantu e trahadó i e pais. Un kos nos a bisa si ku durante e pandemia ta basta trahadó a pèrdè trabou, ta p'esei ora CAF tambe huntu ku Chata i Curaçao Restaurant Association a organisá un job fair pasobra nan ta bisa buskando trahadónan nan por haña i nos a tuma e inisiativa e ora ei pa wak kon sa organisá un job fair. Haña pa nos a haña nan adekuá i kapasitá pa bai drenta pa traha. Pero nos mester bisa un kantidat di 450 hende bai akudí, pero solamente 50 hende nos a komprendé a bira e maki pa trabou. Keme pa nos esaki tòg no ta un un montante sufisiente di un kantidat di 450 solamente 50 hende trabou. Keme einan tin algu mester a bai robes i nos a keda deprimi riba bo a tòg kon tin bai baha e e e kriterionan pa tur nos tene nan trabou. Ke meni Horecaf semper ta sigui duna e aporte i ojalá mas tantu hende bai solisitá i mas tantu hende haña trabou.